Aku adalah orang ketiga yang memeluk Islam dan orang pertama yang melepaskan anak panah di jalan Allah. Demikianlah Sa'ad bin Abi Waqqas mengenalkan dirinya. Ia adalah orang ketiga yang memeluk Islam dan orang pertama yang melepaskan anak panah dari busurnya di jalan Allah. Sa'ad bin Abi Waqqas bin Wuhaib bin Abdul Manaf hidup di tengah-tengah Bani Zahra dan merupakan pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wuhaib adalah kakek atau datuk dari Sa'ad dan makcik Aminah binti Abdul Wahab, ibunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad dikenal orang kerana ia adalah pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau sangat bangga dengan kebenaran dan kekuatan serta ketulusan iman Sa'ad. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ini adalah pakcikku, perlihatkanlah kepadaku pakcik kalian." Keislamannya termasuk cepat kerana ia mengenal baik pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengenal kejujuran dan sifat amanah beliau. Ia sudah sering bertemu Rasulullah sebelum beliau diutus menjadi nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengenal Sa'ad dengan baik. Sa'ad sangat mahir memanah dan selalu berlatih sendiri. Kisah keislamannya sangatlah cepat dan ia pun menjadi orang ketiga dalam deretan orang-orang yang pertama masuk Islam, as-sabiqun al-awwalun. Sa'ad adalah seorang pemuda yang sangat patuh dan taat kepada ibunya. Saking dalam sayangnya Sa'ad pada ibunya sehingga seolah-olah cintanya hanya untuk sang ibu yang telah memeliharanya sejak kecil hingga dewasa dengan penuh kelembutan dan berbagai pengorbanan. Ibu Sa'ad bernama Hamnah binti Sufyan bin Abu Umayyah adalah seorang wanita hartawan keturunan bangsawan Quraisy yang memiliki wajah cantik dan anggun. Di samping itu, Hamnah juga seorang wanita yang terkenal cerdik dan memiliki pandangan yang jauh. Hamnah sangat setia kepada agama nenek moyangnya, iaitu penyembah berhala. Pada suatu hari, Abu Bakar As-Siddiq mendatangi Sa'ad di tempat kerjanya dengan membawa berita dari langit tentang diutusnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulullah. Ketika Sa'ad menanyakan siapakah orang-orang yang telah beriman kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar mengatakan dirinya sendiri, Ali bin Abi Talib dan Zaid bin Haritha. Seruan ini mengetuk kalbu Sa'ad untuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengucapkan dua kalimah syahadah. Ia pun memeluk agama Allah pada saat usianya baru menginjak 17 tahun. Sa'ad termasuk dalam deretan lelaki pertama yang memeluk Islam selain Ali bin Abi Talib, Abu Bakar As-Siddiq dan Zaid bin Haritha. Setelah memeluk Islam, keadaannya tidak jauh berbeza dengan kisah keislaman para sahabat lainnya. Ibunya sangat marah dengan keislaman Sa'ad. "Wahai Sa'ad, apakah engkau rela meninggalkan agamamu dan agama bapakmu atau mengikuti agama baru itu? Demi Allah, aku tidak akan makan dan minum sebelum engkau meninggalkan agama barumu itu." Sang ibu mengugutnya. Sa'ad menjawab, "Demi Allah, aku tidak akan meninggalkan agamaku." Sang ibu tetap nekat kerana ia mengetahui bahawa Sa'ad sangat menyayanginya. Hamnah mengira hati Sa'ad akan luluh jika melihatnya dalam keadaan lemah dan sakit. Ia tetap mengugut akan terus melakukan tidak makan. Namun Sa'ad lebih mencintai Allah dan Rasulnya. "Wahai ibunda, demi Allah, seandainya engkau memiliki 70 nyawa dan keluar satu persatu, aku tidak akan pernah mahu meninggalkan agamaku selamanya," tegas Sa'ad. Akhirnya sang ibu yakin bahawa anaknya tidak mungkin kembali seperti sedia kala. Dia hanya dirundung kesedihan dan kebencian. Allah Subhanahu wa taala mengekalkan peristiwa ini yang dialami oleh Sa'ad di dalam surah Luqman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wa in jahadaka 'ala an tusyrika bima laysa laka bihi 'ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Dan jika keduanya memaksamu untuk mempersekutukan dengan aku sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu tentangnya, maka janganlah kamu mengikuti keduanya dan pergaulilah keduanya di dunia dengan baik. Surah Luqman ayat ke-15.
pada suatu hari ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk bersama para sahabat, tiba-tiba beliau menatap ke langit seolah mendengar bisikan malaikat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali menatap mereka dengan bersabda, "Sekarang akan ada di hadapan kalian seorang laki-laki penduduk syurga." Mendengar ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat menengok ke kanan dan ke kiri pada setiap arah untuk melihat siapakah gerangan lelaki bahagia yang menjadi penduduk syurga. Tidak lama berselang, datanglah lelaki yang ditunggu-tunggu itu. Dialah Sa'ad bin Abi Waqqas. Di samping terkenal sebagai anak yang berbakti kepada orang tua, Sa'ad bin Abi Waqqas juga terkenal kerana keberaniannya dalam peperangan membela agama Allah. Ada dua hal penting yang dikenal orang tentang kepahlawanannya. Pertama, Sa'ad adalah orang yang pertama melepaskan anak panah dalam membela agama Allah dan juga orang yang mula-mula terkena anak panah. Ia hampir selalu menyertai Nabi SAW dalam setiap pertempuran. Kedua, Sa'ad adalah satu-satunya orang yang dijamin oleh Rasulullah SAW dengan jaminan kedua orang tua beliau. Dalam perang Uhud, Rasulullah SAW bersabda, "Panahlah wahai Sa'ad, ayah dan ibuku menjadi jaminan bagimu." Sa'ad bin Abi Waqqas juga dikenal sebagai seorang sahabat yang doanya sentiasa dikabulkan Allah. Qais meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ya Allah, kabulkanlah Sa'ad jika dia berdoa." Sejarah mencatat hari-hari terakhir Sa'ad bin Abi Waqqas adalah ketika ia memasuki usia 80 tahun. Dalam keadaan sakit, Sa'ad berpesan kepada para sahabatnya agar ia dikafani dengan jubah yang digunakannya dalam perang Badar, perang kemenangan pertama untuk kaum muslimin. Pahlawan perkasa ini menghembuskan nafasnya yang terakhir pada tahun 55 Hijriah dengan meninggalkan kenangan indah dan nama yang harum. Ia dimakamkan di pemakaman Baqi', makamnya para syuhada.